ta bin di dje. Ta asina ei ta kant'é òf laga, no berdad? Oh, Dios ta asina grandi, no? No pone sueño ainda, despues mi ta kant'é. Dios ta digno di wòrdu halsá, digno di tur alabansa. No bèrdat? I ki dushi ta pa nos ta den su kas awe meinta. Anto awe meinta lo duna nos atrobe kos pa selebrá huntu kuné. Awe meinta, mesun kos ku siman pasá nos a bai tin boutismo. Nos ta sumamente felis pa esnan ku ta tumando nan desishon pa sigui Hesus henter e kaminda, i ta nos speransa ku su grasia por kompañá nan, Spiritu di Señor por ungi nan di manera speshal, ku nan por wanta te ora ku e kibra e shelu i bin bèk bin reklamá nos komo di dje. Na tur nos amigunan bishitante, bon bini. Ku e tapa boka ta bira difísil pa mi por distinguí mira tur hende, pero un bon bini na tur, pero tur persona ku ta ei presente. Obviamente esnan ku ta sigui nos tambe virtual, online, via nos Facebook, mi sa si nos ta riba YouTube tambe, pero via nos Facebook sigur, bon bini tambe esnan ku ta na kas. Kasi tres kuarta parti di nos miembresia no por t'ei debí na e asuntu di Covid. Nos ta manda for di djakinan pa bo einanan un gran abraso. Un abraso virtual limpi limpi, Covid free, esei ta. Ambo. Mane ku kantiki lincho mester kanta un be mas atrobe, ripitié, ripitié, ripitié mes, ah, bai, ah, ta sinta tende mi tabata sali yen. Ah. Rumannan sa ta sni mi ta kanta dia mi tambe ta hoben. En dan, ah. No, masha bunita mes. Gloria na Señor. E siman aki nos a titul'é ta nos siman di refreskamentu spiritual. Laga mi splika ki ta refreskamentu spiritual i dikon e siman aki. E siman aki nos a organis'é den kuadro di e echo ku nos a konsiderá ku e asuntu di covid aki a pone ku den nos miembresia nos tin manera un achterstand pa loke ta trata nos reunionnan. Lunanan largu nos no por a bini, dus nos no tin sirbishi djarason, nos no tin sirbishi tampoko djadumingu. Djadumingu nos a stòp basta ratu, pero djarason sigur no. Nos a den nos sèlnan tambe, sèlnan den difikultat, anto e ora ei bo tin gana bini, bo tin gana tende mas, bo ta desaroyá un achterstand den sentido di hopi temanan ku bo mester a tende, bo no a tende. Anto nos di nos hasi ora e siman aki intenso di refrescamentu pa nos kita, nos refresca di e asuntu di covid y su preocupacionnan aki para keta un rato na e palabra di Dios y hal en p'e servicionan cu nos tin perdi. E asuntu di covid a dura largo cu nos no por tin fellowship, mi ke pa tur hende keda pendiente mañan nos ta bay tin un participacion special mañan anochi. Pero e falta di fellowship aki ta pone ku nos ke ta huntu, nos ke ta huntu mas tantu bia pa siman. Anto e rei nos a pone e siman aki. Tambe nos kier a, e di dos meta tabata ku nos kier a reafirmá rumannan den tempu di krisis. Tin hopi hende mi ku miedu, tin hopi hende ku sa ku Hesus a keda ku e mesun poder den e tempu aki. Anto nos tabata ke pa nan haña e konfiansa, e konfiansa ei. Nos ke stimulá otronan tambe ku no a konos, no konosé Kristu, pa nan tambe hala bin aden, pa nan kompartí e mensahe, esnan ku konosé ku esnan ku no konosé, pa nan sa ku nos Señor ta pronto den bini. Esaki Hesus ta bezig ta build momentum pa e momento mas espektakular den historia di mundu tuma lugá, ora ku lo e bin bèk ku gran poder i gloria, revelando su identidat berdadero. Tambe nos ta den preparashon, otro aña den luna di mart i aprel nos ta bai tin loke nos ta yama un kampaña evangelístika, ta un aktividat speshal evangelístiko den kual nos ta prediká durante dos siman largu e evangelio di un manera speshal. Anto nos ta preparando p'esei den e siman aki. Den e siman aki p'esei nos ta pidi tur hende, tur pero tur hende pa nan Skibi nan nòmber pa estudionan di Beibel. Bo ta bai mira aparesé riba e pantaya e app pa asina ku bo por inskribí bo mes pa estudio di Beibel. Despues di e siman aki den luna di òktober nos ta bai kuminsá ku sistemátiko, estudio di Beibel sistemátiko ku bo por studia Beibel bo mes, komprondel i prepará bo mes tambe pa nos kampaña den e luna di aprel i mei. Tin un par di hende por bisa asina ki bo sa kiko aprel mei ta sona leu pastor. Ha? Aprel mei ta sona leu. Anto e ora ei diesnuebe di sèptèmber nos union tin un kampaña speshal. Esei tambe nos ta bezig ta prepará p'e ku e siman aki. Nos ta bai tin un hóben di Boneiru ku lo ta predikando durante e siman ei i nos awe ta prepará kaminda p'e manera Juan Boutista prepará e kaminda pa Hesus, no berdad? Take un chèns ku Hesus. E título prinsipal di e siman aki. Awe partikularmente nos lo bai papia riba take un chèns ku Hesus i e lo proveé pa bo nesesidatnan. Den e siman di reavivamentu aki i refreskamentu spiritual, nos ta bai pone atenshon speshal na e milagernan di Hesus i tambe nan nifikashon. Nos ta bay para ketu na e asunto controversial di Jesus haciendo milagernan espectacular, priminti cu e lo haci milager despues, el hacié despues den su discipelnan. Sin embargo, awe apesar cu nos ta bisa e tin gran poder, e ta bibu, e ta den cielu, hende ta muri ketu bay haña enfermedad tog. Tin sierto difikultatnan tòg, anto nan ta puntra, Bueno, ke tal di e milager? E ta obra òf e no ta obra? Den e añanan ku mi tin den iglesia, mi a yega mira dos situashon den rumannan di iglesia, den mi iglesia. Mira kon nos ta hasi orashon pa un persona aki bandanan, e ta sana, i mira kon apesar di orashon e otro ta sosegá i deskansá den Señor. Ma mira, hopi bia bianan ku bo ta hasi orashon ku un hende na su kama, Dios ta san'é, i e otro bianan e ta sosegá atrobe den Señor. Ta bin e gran kontroversia, e gran pregunta, e ta obra òf e no ta obra? Milagernan ta eksistí òf milagernan no ta eksistí? Nos ta bai para ketu i nos ta Studia e milagernan i nan nifikashon den e tempu aki. Dikon Hesus a hasi milager? Kua ta e ophetivo i e meta di e milagernan? Ki Hesus kier a mustra, bisa i konvensé nos di dje ku e mi e famoso milagernan? E ta hasi milager awe Ainda e ta tras di hopi milager ku ta sosodé. Dikon Lázaro el a lanta Lázaro i e otronan el a laga nan keda drumí? Dikon su disipelnan por hasi milager tin bia i otronan no? Ta sosodé milager den iglesia di Dios awe òf nò? Si milager ta sosodé ainda, dikon tin hospital asina grandi ku rapòrtnan ketu bai di problemanan di salud di hende? E siman aki bo bo pèrdè niun dia ora ku nos lo bai studia e Milagernan di Hesus. Tin ocho rason prinsipal pa kua Hesus a realisá milager i mi ta bai menshoná nan na kontinuashon. Laga nos hasi un orashon kòrtiku. Eterno Señor, segun nos ta. drenta den e tema i bo palabra awe meinta, nos ta roga bo hala seka i bendiciona nos den e nomber di Jesus. Dikon Hesus a hasi milager? Kua ta e motibu pa kua el a realisá asina tantu milager? El a realisá milager te na e punto ku Beibel ta bisa ku si e lo a si e disipelnan lo a bai pa skibi tur e milagernan, nan lo no tabata tin blachi sufisiente, ningun buki por a wanta tur e milagernan di Hesus. Awor, ora ku Hesus a bini, laga mi kuminsá asina aki, kuatershen aña a pasa sin milager. Lepra tabata tin siglo, kuater siglo sin wòrdu limpiá, hende rekuperá fo'i dje. Un kantidat enorme di Mesías falsunan a presedé Hesus. Hòmbernan ku ta bisa ku nan ta e Kristu i ta realisá despues ku nan no ta, nan ta Kristunan falsu, Mesíasnan falsu. Anto hende a kuminsá kere ku e asuntu di Mesías aki ta un mito práktikamente den e dianan di Hesus. Hopi maestro i dòkternan den lei tabata ta siña i duna impreshon robes ku hopi hende a stòp di bin sinagoga i no tabata ta sigui Dios mas. Pedro i algun hopi di e disipelnan a stòp di frekuentá e kas di Dios. Ken lo kere den Hesus ora ku nan sa ku e tabata ta ku e ta yu di Maria, ku su tata ta un karpinté? Nan a mir'é. Ken lo kere den Hesus komo Dios anto komo Mesias? Nan por trace bek fásil Hesus su eksistensia na Jozef, Maria i otronan i bisa e no ta yu di Dios i ménos e ta Dios i sigur no e Mesias. Desde e ora ei Hesus mester a hasi algun kosnan, i nos ta bai papia den e siman aki e seis kosnan ku Hesus ta tin ku hasi pa e fit e profil di Dios. E profil, Dios tabatin un profil e tempu ei. Pa bo kere den dje tin sierto kosnan ku hende tabata kere ku ta e so por hasi. E hendenan den Oude Testament i e kultura di e tempu ei tabata ta bisa, por ehèmpel, ku ta Dios so, por ehèmpel, por lanta hende for di mortonan. Anto esei ta un dje rasonnan pa kual el a lanta Lázaro. Tabatin sierto kosnan ku nan mester hasi ku ta fet e, ku e mester hasi ku ta fet e profil di un Dios. Kosnan ku ta Dios so por hasi. I e ora ei Hesus ta kuminsá su ministerio i e ta kuminsá realisá milagernan. Pa hende komprondé ke ta Dios riba tur kos, nos ta bai wak esei mañan. Na un momento dado, despues di un di e milagernan, e uni, un di, un di e milagernan, na un momento dado e disipelnan ta bai abou, Beibel ta bisa, i ta adorá i ta rekonosé awor ke el a hasi esun aki, nan ta bisa, e ta Dios riba tur kos. I adorashon ta kuminsá. E ta meramente maestro mas. Wak ei. Entonces Hesus mester hasi seis, nos ta papia di seis tipo, seis grupo di milagronan. Awor dikon? Laga mi bisa dikon Hesus mester hasi milagro. Uno, Hesus mester hasi milager pasobra e mester a revelá su identidat, ken e ta práktikamente. Hesus mester a mester a mester a revelá ku ami ta e. E ta igual ku Dios, e ta Dios riba tur kos, e ta fuente di tur kos kreá i e ta fuente tambe di tur obra realisá den pasado. Ku otro palabra, Hesus mester a laga kla pa hende komprondé ken ta meramente yu di Jozef i Maria, revelá su identidat, e ta Dios riba tur kos. E di dos rason pa kual Hesus mester a realisá milager, al a realisá milager, ta pa revelá outentisidat. Anto esaki ta masha importante. Pa hende sa outentisidat ta nifiká ku e mensahe ke tin ta berdadero. Den e tempu di Oude Tèstamènt bo por bisa loke bo ke, bo por papia loke bo ke, pero loke ta mustra ku un profeta ta di Dios bèrdat ta si e por realisá milagernan. Ta p'esei ora ku Dios manda Moses Egipto, Dios ta mand'é ku e mandato pa e hasi tres tipo di milager. Bo ta kòrda? E mester hasi e staka bira kolebra, E mester a hinka su man den su bus i sak'ele na lepra hink'é bèk i sak'ele limpi. Anto Dios a bisa esnan ki si nan no kere mes, bo ta kue un un kantidat di awa tir'é abou anto e ta bira sanger. Dikon? Pasobra ora ku e realisá e milagernan ei, nan ta kere den e mensahe di Moses. Awor skucha mi bon. Nan ta kere ku Moses ta outéntiko. E mensahe di Moses ta berdadero. Dus pa Cristo e ora ei por a cuminsa predica, ta p'esei e ta ranca sali den e su ministerio cu e prome milagro cu ta haci e e awa bira biña pa e sa. Y Bijbel ta bisa, y despues di esei, capitulo dos a ta bisa, despues di esei nan a kere den dje, versiculo diesun, nan a cuminsa kere, mens mens e e e e e milagro tabata pa nan cuminsa kere den su mensahe, cu su mensahe ta berdadero. Ku su mensahe ta konfiabel, ku su mensahe ta riba tur otro mensahe, ku e ta Dios riba tur kos. E no ta gewoon un karpinté, e no ta gewoon e mucha ku nan a mira fo'i chikitu ei, e ta Dios den karni humano. Su mensahe ta outéntiko. Anto pa proba ku su mensahe ta outéntiko e tempu ei, bo mester a realisá milager pasobra milager ta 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 identifiká un profeta falsu for di un profeta berdadero. Bo wak e? P'esei Hesus e ora ei mester a hasi milager outentisidat. Elias, por ehèmpel, ta p'esei Elias a bisa, Pa bosnan por mira ku mi ta bin di Dios i ku mi mensahe ta di Dios, Elias a bisa, Señor, manda kandela fo'i shelu, i e kandela ta bin fo'i shelu, dal kue, mira ki chupa tur e awa rondó di ofrenda, spat e ofrenda pa hende sa ku, aan, e mensahe ku Elias ta bin kuné ta di Dios. Elias mes tambe ta di Dios ban na Señor a traves di Elias. Dus Hesus mester hasi e milagernan pa demostrashon di autentisidat ku su mensahe ta berdadero. Tambe Hesus a realisá milager pasobra den e tempu ei hende tabata kere den hopi diosnan. Nan tabata tin un dios pa kada kos. Anto awor Hesus ta bin bisa ku e ta ku nan ta un solo Dios. Hesus ta bin bisa e disipelnan i esnan ku ta kere den e tempu ei, i nos ku lo biba te den e fin di fin fin di tempu, ku bo no tin mester hopi Dios. Den mi bo tin apsolutamente tur kos. Den e tempu ei, por ehèmpel, nan tabata kere nan tabata kere, por ehèmpel, ku si bo bo ta infértil, bo no por haña yu, bo tin ku bai sega dios Dagon, Atis òf Adonis òf Baal. Bo komprendé? Si bo ke pa solo sali I tin bon wer e ora ei bo tin ku bai serka Helios, pasobra enanan ya kaba Adonis ku Dagon ku Atis no por yuda bo, pasobra nan ta ku fer pa fertilidat, pa bo haña yu. Pero e solo si bo tin ku bai serka un otro. Despues bo tin ku tin einan bo tin dos kaba. Oke? Bo mester a bai serka Tistra, Mua, Tor òf Tefnut pa awaseru kai. Ke men si tin sekura, anto bo ke pa awaseru kai, anto wer e Tefnut bo tin ku bai serka dje, Tor òf Mua òf Tishra. Aan, awor si bo ke sanashon di enfermedat, Sekhmet, bo tin ku bai serka dje, pasobra e ku Hades, nan dos ei, ta deal ku enfermedatnan i yuda bo. Anto si bo tin, si bo ke pa Dios dirigí bo mortonan, anto eri bo mester bai serka Soloti, pasobra Soloti ta esun e dios ku ta guia, ha, ku ta guia mortonan na na nan destinashon. Anto si pa un òf otro motibu, ha, bo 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 tin problema ku hende, etcetera, anto eri bo tin ku deal ku Amut. E ta Dios ku tin kòntròl riba kurason di hende. E por hasi hende kambia. Te men si bo ke pa Chebu gusta bo, anto laga nos bisa Chebu no ta gusta bo, bo tin ku bo no bai serka niun djòrtu nan, bo tin ku bo tin ku buska bo tin ku buska Amut pasobra Amut por yuda bo. Oke? Anto laga nos bisa esaki, si bo ta den bataya, bo tin problema, guera ku bisiña, problema ku hende formal, bo ke gana e bataya, ta motu ta e Dios. Bo tin ku bai serka Dios motu. Ah, asina i si bo ke protekshon di malu, ah, bo no bai fura nunka mina. Bo tin bo tin ku bai serka Dios bes, bo tin ku bai serka Bisu òf Aha. E Dios ei ta, e tres Diosnan ei ta yuda bo i ta proteha bo kontra malu. Awor kon Hesus ta bai hasi bisa e hendenan ku ta kere den asina tantu kos ei ku ami den mi bo tin tur kos? Ah? E ora ei e tin ku hasi un kantidat di milager riba tur área. E tin ku kalma tormenta pa hende sa ku mi tin poder riba wer. E tin ku saka demoño pa hende sa ku mi tin poder riba demoñonan. E tin ku sana. Tur enfermedat, lepra, muhé ku derame di sanger, paralítiko, siegu, muda, kal, mira aki, kura tur enfermedat, pa bo sa ku den Kristu bo tin sufisiente. No bai nun kaminda, no slep, no dira bai niun kaminda, pa covid tambe Kristu t'ei. Bisti bo man kapio si. Ah? Dikon pasobra e pasobra Señor ke pa nos proteha nos mes? Anto e ta hasi sobrá. No negli, no ta negligente. Negligente ta bisa ku fema. Pero pa mi bin bek. Dus E diferente milagernan di Hesus ta pa mustra ku den dje bo tin sufisiente, ku Kristu ta sufisiente. No ta bèrdat? Pero tambe milagernan tabata tin un otro elemento, nan tabata tin un nifikashon. Kada milager tin un nifikashon, ta bisa nos algu. Kada milager tin un mensahe tras di dje. Ok, e mensahe tras di e milager ta pa bo sa ku Dios ta indiká ku e por deal ke kòki tambe. Tambe e mensahe ta nifiká bo ta haña un fortaste tambe di kiko shelu ta. Por ehèmpel, Hesus no por bisa bo, ah, Hesus no por bisa bo asina aki, Wak, den e tera nobo i e shelu nobo lo no bai tin enfermedat mas. Anto e mes a bira malu muri òf emposá na niun enfermedat. Mi sa si ruman ta komprendé. Ruman ta bisa ta vòlg ku mi aki? Dus pa e, pa, pa hende por kere ku den su reino lo no tin enfermedat mas, ku den su reino lo no tin morto mas, den su reino lo no tin doló mas. Anto e ora e tin ku demostrá bo esei, ku su mensahe ta berdadero, skucha bon, ku e mensahe ke ta bin kuné aki ta berdadero, dor di sana e enfermonan, limpia e leprosonan, lanta hende fo'i morto. Ora e lanta nan fo'i morto, nan ta haña sa ku, An! E ta Dios riba tur kos. Mi por konfia mi bida na dje, pasobra e tin poder riba morto. Ta p'esei ora, ta p'esei, mi kisa djaweps no sabia papia un tiki riba esei, si, si, si tur kos bai bon, ku tur kos keda oke. Ora ku e ta bisa, e ta bisa, e ta bisa Maria esei, e ta bisa Maria, wak, wak, warda, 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 warda. Mi no a bisa bo, wak, Maria ta bisa esei, Señor, Señor, wak, mi sa ke ta resusitá e ultima, den ultimo dia. Jesús ta bisa, Warda, warda, warda! Awor mi ta bai duna bo e mensahe. Komprondé mi bon. Ami ta e resurekshon i bida. Ta e mensahe. Ta sali bisa e promé. E mensahe ta, Ami ta e resurekshon i bida. Awor bo ta bisa Hesus, Bin ke evidensia pa mi kere bo awor ku ta bèrdat bo ta e resurekshon i bida. Hesus ta bisa nan asina, Unda bosnan a pone? Anto e ora Hesus ta bai na nan. Bo wak, Ami ta e resurekshon di bida. Esun ku kere, wak, skucha mi bo, skucha mi mensahe bo. Esun ku kere den mi, kab'é pa mi. Mi ntende? Kab'é pa mi. Aunke e muri lo e bole biba atrobe. Unda bosnan a pone i a ta bai e ta lant'é. Pa duna pa hende komprondé, wak, skucha mi bon, pa hende komprondé forever ku Kristu tin poder pa trese bo bèk na bida. Ku e mensahe ku e tin tur poder ei ta vigente. Ku e mensahe ei ta berdadero. Ku den Hesus bo tin sufisiente. No bai na links, no bai na rechts, no deskurashá, no hala atras, den Kristu tin tur kos. Pa hende kere den su mensahe, e milagernan tabata ta apoyo i komprobashon ku su mensahe ta berdadero, Kere den mi lo bo biba. Lo no tin siegu einanan, ta p'esei mi ta sana e siegu pa bo wak ku ami, sí, ami mes, mi tin poder n'e reino kaminda mi ta bin aki, kaminda mi ta biba aki. Lo no tin e konai mas. Kon bo por sa pasobra ata mi ta san'é aki? San'é! Bo wak e? Ku otro palabra, milager a duna hende un fortaste, nos ta yam'é, un antisipo, antesala, un promé sabor, ah, manera ora ku bo bai Baskin Robbins, ki bo ta hasi? Ah? Bo ta bisa asina ki, na mi un dje ku mi ke test esei, promé ku bo kumpr'é. Ah? Anto bo ta test e. Dushi! Si, na mi dos bola. No bèrdat? Anto si nos ta hasi? Rabia ke nan tambe si nan no pone hopi. Hm? No ta berdad? Wèl, loke Hesus hasi riba tera ta un forte, forteiste ta. Loke ta bin ta crazy, loke ta bin ta sublime, loke ta bin ta máksimo, loke ta bin ta, mira aki, ta loke bo no por a imaginá bo mes. Ki glorioso ta sirbi Dios! Ki rasonabel ta sirbi Dios! Ki inteligente i bright e hende ku skohe Dios den e bida aki ta! Ki tremendo ta skohe Cristo den e tempu aki! Pero no solamente e ta un fortaste, e ta evidencia tambe di divinidad. Si mi bai den tur awe mi na, e ta evidencia Jesus casi milager como evidencia di su divinidad, pa hende por compronde cu e ta Dios. No ta berdad? E palabra di Dios, bo por wak den Hechosnan capítulo 2, versículo 22. Hombernan di Israel, scucha e palabranan aki. Jesus di Nazaret, un homber probá pa Dios boso dilanti cu milager, probá pa Dios boso dilanti cu milager, maravilla i señalnan cu Dios haci pa medio di dje, pa bosnan por kere den e mensahe. Corintionan, e señalnan di e apostelnan berdadero tabata ta e maravillanan cu e tabata ta haci. Pa boso, ora ku Hesus ta, ora ku Hesus, ora ku nan ta duda, por ehèmpel, nan ta duda di Hesus su poder. Hesus ta, Hesus ta kura e paralítiko. Nos tur ta kòrda, mi ni mester bai den detaye. Pero Hesus ta kura e paralítiko. Anto, mi ta, mi ta gusta e, e relato aki, pasobra e relato aki ta rèkert, e relato aki ta masha bunita mes. Pasobra nan ta bin ku e paralítiko, nan ta por wak kon Dios Kristu ta. Beibel ta bisa, E fariseo ku e saserdote ku nan ta para enanan. Anto Hesus a mira nan bin ke baha e paralítiko. Hesus ta bisa e paralítiko asina aki, Bo pikánan ta pordoná. Ora? Awor volgens Beibel i Oude Testament blasfemia grandísimo Hesus a kabi bisa ei pasobra ta Dios so pa pordoná piká. Nan a kuminsá pens'é. Anto wak e Beibel ta bisa, Komo nan a kuminsá pens'é i Hesus ta Dios di bèrdat, ki Hesus a hasi? Lesa nan pensamentu gewoon. Anto Hesus di, Mi sa ku boso ta pensa ku mi no ta, ku mi ta Dios, ku ta Dios ta un blasfemia. Anto e ora ei ta usa e palabranan aki. E ta bisa, Pa bosnan sa ku e Yu di hende tin poder pa pordoná piká tambe, awor mi ta bai hasi mas difísil awor, mi ta hasi esun mas difísil. Mi ta bisa e hòmber aki, Lanta i kana. I e hòmber ta kura i ta lanta i ta demostrá e ora ei ku Kristu tin poder pa pordoná piká. E ta Dios riba tur kos i e ta wòrdu alabá na e momentu ei en adelante. Evidensia di su divinidat. P'esei el a hasi milager, pa testifiká, pa abo komprondé awe ku bo no ta sirbi wak Buda, nos por ta sirbi wak tin hende ta sirbi yen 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 hende a, nos algun di nos ta sigui manera bo bisa profesornan di universidat, otro ta atmirá kende, otro ta atmirá, pero pa bo sa ku e hende ku bo ta sigui ei ta Dios riba tur kos, Hesus a realisá e milagernan ei. Na di shete lugá, e rason pa kual el a hasi milager ta pa e mustra ku e ta e Mesías. E prinsipio aki di su milagernan Hesus a hasi na Kaná di Galilea i a manifestá su gloria i su disipelnan a kere den dje. Juan dos versíkulo 11. E disipelnan a kere den dje. I na di ocho lugá, e di ocho motibu pa kual Hesus a realisá milager ta pasobra Hesus kier a establesé i laga hende mira kon Dios su karakter ta. Un Dios mové pa pashon, un Dios di grasia, un Dios di amor. Awor dikon? Griegonan, i te awe no solamente griegonan, tin hende tambe kristiannan. E griegonan tabata ta siña ku Dios ta diosnan tabata mal sernan, nos ta bisa mal hende, mal sernan ku ta kastiga bo, ku ta duru, ku ta gusta si humanonan sufri, ku ta humiyá humanonan. Diosnan fuerte. I den Oude Testament hende tambe a kuminsá mira Dios asina. Ta p'esei e leproso ora ku e kore yega serka Hesus, e ta bisa, Señor, si bo ke bo por limpia mi. Bo a wak ei? Manera ku, ba? Manera ku Dios ta un Dios ku, un Dios ku tin plaser den e ta leproso. Ku Dios ta felis pasobra e tin lepra. Hesus di kuné, Si mi ke, limpi'é fap. Dilanti e bista di e disipelnan, e disipelnan a mira un hòmber yegá na paña kibrá, desformá, blanku di blanku manera sneu, kurpa deformá kompleto, kara desfigurá, para nan dilanti, transformá, bira limpi limpi i enfermedat ta bai lag'é. Hesus di, Si mi ke. Dikon Hesus a usa e ekspreshon ei? Pa bo komprondé esaki awe mi ainta, mi rumannan, Hesus ke bo bon. Hesus ke bo saná, Hesus ke bo limpi, Hesus ke, Hesus ke, Hesus ke, Dios ke tur kos bon. No konfundié ku diosnan di griega, di Gresia. Un dios duru ku ke pa bo lastra, bo tin ku roga, pidi, raska riba rudia, tira un kantidat di ofrenda, traha duru pa e dios ei, pa bo por komplasé, pa bo por apasiguá e, pasobra e ta un dios di rabia, e ta un dios di destrukshon, un dios ku ta buska bo pa piedra, un dios ku ta manda kandela pa mata bo, un señor malu. No, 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 e ta amoroso, e ta miserikordioso. E ta pordonadó. Ora ku nan a trese muhé den adulterio, di, No, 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 kita ka no, kita ka nòmber, kita, no, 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 no. Lag'é, esun ku tin e promé piedra kuminsá tira. Nué no por a tira piedra. Wak e? E ta miserikòrdioso, magno den miser, danki Dios, Dios, mira aki, Dios ta asina bon ku ta, dikon bo ta kere tin kristiannan? Tin biaha hende ta kere ku kristiannan ta pasobra nos ta den misa pasobra nos ta perfèkto. No! Juist pasobra nos no ta, nos ta imperfecto y pafó ta palu nan lo a dal nos, pero den Cristo nos ta haña amor, comprension y transformacion, p'esey nos ta den. P'esey nos ta cerca dje. Anto hende bisa, si, no, pero e cristian si, pero bo a mira tal cos malo cu ta haci? Kon e por ta kristian? Hesus tin, dikon e por ta kristian? Pasobra Hesus tin pasensia kuné. Hesus ta stim'é, stim'é, stim'é. Hesus ta keda kuné, keda kuné, perseverá kuné, perseverá, asept'é manera, a transform'é, kambi'é te i bene viktoria. En ta maneho humanonan ba faya un bia, do bia, klap, mesora. Mi ta bo amigu mas, mi ta kiko mas, Hesus ta bo amigu semper. Mira ki amo, mi tin un kachó ku yama Rex. Mi a konta boso un par di bia di dje, no? E ta un kachó ku mi yu a bira loko loko kuné, pasobra e ta ta flaku, tur na wesu, ora ku nos a yena. Mi yu ta ta ke pa nos adopt'é. Nos a adopt'é bin kas kuné. Wèl, e kachó ei ta un konsuelo. E ta un un ekselente rasa, ta un rasa sofistiká, un rasa ku ta un rasa tòp. Nan ta yam'é West Pointer. Antes kachó di kaya, pero nos no ta manda asina mas. Pero loke mi ke bisa di dje ta, e kachó aki ta lif i loving. Oh my God, mi sa si bo sa eksperensia ku bo kachó tampoco. Wak, bo por klap e kachó, bo por disipliná e kachó. Tur bia ku mi yega kas, E ta kontentu tur bia, en tin mut, en nunka en tin beis. Un mane hende, hende tin beis, awe no ta kuminda, mañan pasa kiko. E no, e ta friendly, waya rabu, bula riba mi, stret bai, asina e, e ta un konstante goso, bendishon, asina ei e ta. Ki dushi bestia, ki dushi kachó. I laga mi bisa bo asina ei, Dios tambe ta ku nos, amoroso, kontentu, felis ku bo tur ora, no importá ki dia, ki ora bo bin, Dios ta kontentu, E ta kla pa risibí bo, E ta amabel, E ta stima bo inkondishonal. Un kachó ta stima un hende inkondishonal, tin bia bo ta bati un kachó me bira aki sinku minüt despues ta waya rabo ku bo, bo ta keda straño, pasobra su amor ta inkondishonal. Dios tambe ta stima nos inkondishonalmente. Anto Señor ker a manifestá i mustra esaki na hende, e berdadero karakter di Cristo. Esei Cristo ker a mustra ku e milagernan. Dus kada be ku e hasi un milager, ta pa hende mira Dios su karakter, ta amoroso, e ta pordonadó, ora ku e bisa, Mi ta pordoná bo pikánan, ora ku e limpia e leproso, e ke bira bo saná. A Ora ku e lanta Lázaro for di morto, e ke join bo ku bo sernan kerí, e ke unidat familiar. Kada milager ta mustra ki tipi Dios, ki amoroso nos Señor Jesucristo ta. Milager ato ta testifiká e identidat di Cristo pa nos sa ta ken e ta. E ta indiká e siñal ku Hesus ta di shelu i e ta mustra nos kon su Reino ta, pa bo no tin duda, pa bo sa ku no ta mito. E tin poder i su Reino ta manera loke e ta bisa. E mensahe di su Reino ta berdadero. I e variedat di milagernan ta pa bo sa e embergadura di su poder. Bo no tin mester, a tin hende ta kere, bo sa kiko? Nan tin Dios si, pero ratu ratu nan tin mester i, mi sa, gobierno of kualke otro un ko pa pa yuda nan. No, no, Cristo ke pa bo sa ku den mi mes bo tin ful, bo tin sufisiente. Mi por take care di bo. Anto awor nos ta bay wak e promen E promé akshonnan di Hesus ku ta fit e profil di Dios, ku den Oude Tèstamènt nan tabata buska pa bisa di manera innegabel ku un hende no ta humano mas, sino e ta Dios. Pasobra ta un Dios so e tempu ei por a hasi kosnan ku Hesus ta bai hasi awoki. Laga nos wak e promé kosnan ku ta fit e profil di Dios. Un di nan ta Dios ku Hesus a proveé pa nesesidat di su hendenan, e disipelnan i esnan ku tabata siguié. Si bo wak bon, wak e konteksto, e hendenan ta bisa, Señor, ki señal bo ta hasi anto? Juan capítulo 6, 30 te 32. Bo por lesa e ora bo bai cas, mi ta pone e versículonan pero nos ta lesa tur. Ok? Ki señal bo ta hasi anto pa nos por kere i ku nos por mira nan anto kere? Ki obra bo por hasi? Nos tatanan a kome maná den desierto manera ta pará skibí, Pan for di shelu el a duna nan di kome. Abo ki bo por hasi? Nan ta ta kesa. Dus pa nan, i den e tempu ei, e kultura dje tempu ei, Dios, pa bo ta Dios bo mester por proveé, bo mester por multipliká, Bo mester por hasi ku hende por haña kuminda, pasobra ta diosnan so por hasi e kos ei. Na momentu ku bo hasié, bo ta konsagrá bo mes, bo ta elevá bo mes di un di un lugá di un humano gewon, bo ta elevá bo mes na e statura di Dios, bo ta fet e profil di Dios. Anto awor Hesus ta bai mustra nan ku e ta meramente un humano, ku e ta Dios riba tur kos. I e promé e ta kuminsá asina aki. Bo por les'é den Lukas nuebe, dies te diesshete ora bo bai kas, Mateo dieskuater, versíkulo dieskuater te bintiunu. Ora ku bo bai kas tambe bo por lesa esei, mi ta dis pasa riba dje lié ku bo. Wak ke Beibel ta bisa aki. Wak ke e ta bisa. I ora ku a Hesus a kuminsá prediká, I ora ku a kuminsá bira atardi, e disipelnan a bin serka Hesus, bisando, E lugá aki ta desolá. Skucha bon, e palabra klave. E lugá aki ta desolá. Desolá ta un palabra klave. Anto ta lat kaba, e hendenan no por bai bai kumpra kuminda. Manda e multitut bai, pa nan por bai na e pueblitonan i tòg wak si nan por haña algu. Anto wak Hesus a bisa nan? Ma Hesus a bisa nan, Nan no tin mester di bai. Mi ta gusta e palabra yo. Nan no tin mester di bai. Mi ke pesenk drenta den bo mente awe behinta. Nan no tin mester di bai. Awe tin miembronan di iglesia ku a bai. Pero eigenlijk nan no tin mester di bai. Mi ke pa bo komprende no importa ki e situashon bira ora bo ta ban di Hesus, bo no tin mester di bai. Alo? Mi sa si bo ta ku mi. No importa ku bira lat, bo no tin mester di bai. No importa si bo ta den desierto, un tin kuminda nun kaminda, bo no tin mester di bai. Hesus di, Duna nan di kome bosnan. Anto ora ku Hesus bisa duna nan di kome ei, e ta usa imperativo, ta un òrdu e ta. Den òrdunan semper tin tambe poder. Anto nan ta bisa Hesus e ora ei, nan ta wak, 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 nan ta bisa esaki, pero Hesus wak, nos no tin kuminda pa tur hendenan aki. Mira aki, nos tin sinku pan i tambe. dos piská. Kon nos ta hasi mas di 5000 hende, sin konta e mucha muhénan i sin konta e muchanan. 5000 hende einan, so kontando e hende hòmbernan so. Kon nos ta hasi ku sinku pan i dos piská? Ai, ai, ai. Hesus di ku e disipelnan, I got you. Ah? Mi tin bo cover. Trese e sinku pannan ku e piskanan. I einan Hesus ta sali awor di maestro komun i ta konsagrá su mes i ta yega e status di Dios. E ta kue, Beibel ta bisa, e pannan. E ta halsa nan na laira i e ta bendishoná nan. Anto na e momentunan ei e ta kuminsá, e ora ei e ta kuminsá parti e pannan. E disipelnan no ta komprondé pasobra eigenlik el a duna sinku aki banda kaba pero tin sinku tòg den e bakutu. E disipelnan no komprondé kon tin sinku, nan ta kapia sinku nan wei. Ora ku Hesus kue a otro sinku ta bole bin atrobe. Dos piská ta sali djaya bandanan. Ora ku mento ku Hesus ta kue ta sali mas sinku. Despues e komprondé, despues un di nan ta bisa, pero unda di dos bakú ta sali? Unda di dos bakú? Pasobra mi, mi, kon unda di dos? Hesus ku dos makutu i e pannan ta multipliká. Despues nan ta mira tres makutu, nan ta bisa, pero wak bon, wak bon. Pero ta dos, un makutu so ta di un, di unda otro nan sali? I Beibel ta bisa ta yega 12 makutu i pan stret bai. E ta keda bendishoná, e ta keda multipliká, e ta keda multipliká, pasobra e ta Dios riba tur kos. E tin ku laga bo komprondé djawoki i pa tur e siglonan ku ta bin, ku den Su man bo ta sigur, ku den Su iglesia bo ta sigur, ku den Su iglesia bo ta sigur. E tin tur poder, lo e proveé forever pa Su yunan. Konfia den dje. Hesus ta multipliká e pannan e ora ei. 5000 persona ta kome pan. Ah, bo. Ora mi ta tin malu riba Lukas ku Mateo nau, ah. Pasobra nan, nan a kont'é malu an. Pasobra mas esaki ta bisa den versíkulo 21. I esnan ku a kome tabata 5000 hende hòmber. Bo ta konta e muhénan tambe, no? Debe bisa, ah, sin konta e hende muhénan i e muchanan. Imaginá mi bisa Cheryl, sera bo boka, amo. Ta nos ta den e hit di e ko, 5000 mi ta hopi konta. No ta bèrdat? Ah? 5000 sin konta e muhé ku e yunan, Hesus a multipliká. I e ta así, i mi ta skucha e apòstel Pablo bisa den Promé Korintionan dies 11, Promé Korintionan dies 11, mi ta skucha e apòstel bisa, I e kosnan aki a sosodé ku nan, i nan a wòrdu skibí komo un ehèmpel pa nos, ken nan lo biba den e fin di tempu, nos lo konfrontá kisas era di skarsedat, ekonomia ta bin abou, desesperá, nos un sa, pero el a wòrdu skibí speshalmente pa nos, Pa nos sa ku el a proveé den Oude Tèstamènt mana, el a proveé den Nieuwe Tèstamènt multipliká e pannan, e por hasié den nos tèstamènt tambe, provehendo pa abo i ami su nesesidatnan. Bon tin mester di bai, bo ta den Kristu, mi rumannan kristian. Bon tin niun kamin di bai, e tin tur poder. Hesus su milager tabata pa testifiká esei, ku Hesus tin apsolutamente Tur kos. Pero, e disipelnan mesun ku nos. Sa, tin di nos lo a bisa, Amo, si mi a mira e milagro aki, mi a mira kla. Tin disipel, e disipelnan ta mekon ku nos. Pero promé ku mi bai, laga mi duna bo un par di detaye di nan. Laga mi bisa bo ki e ki ki e mensahe tras di e milager ei ta. Number uno, Hesus tabata ke pa nos sabi ku e ta e Dios ku por hasi absolutamente tur kos. Ku den tur òrdu ku e duna tin poder. Hesus lo bai bisa bo, Sigui mi. Lo bo pensa dos tres bia sigui ta sigur a e disipelnan tambe lo bisa e disipelnan sigui mi. Lo bo bai mira dice aki ora mi yega na di dos na di dos milager lo bo bai mira ke disipelnan a bai piska bek. E e bo sa kiko? Really? Ah? Tin hende ta bai piska bek. Nos tin ex rumannan. Kristiannan ku a kuminsá kana ku Hesus, pero a bai piska bek. Nan a kere den Hesus un tempu, pero nan a bai piska bek lag'é. Pasobra Hesus un konvensé nan ku e promé milager di e pan ku e piská ku nan. Nan a bai piska bek. Tin hopi hende ta bai piska bek. Nan bisa, Bueno, e por ègt keda proveé pa mi? Pedro ta puntra su mes. Pasobra Pedro ta kasá. Nos por imaginá mi ku ora ku Pedro yega kas, e kasá ta bis'é, Awor ya, mi mi ke demonisá e kasá, pasobra no ta bia e kasá ta malu. Pero por ta, mi hipotetisando, ok, hipotetisando, e kasá por a bisa, Wak, leuk ke por hasi e pan ei, ami mira e pannan hasi piská, pasobra mi ta ta tei, pero wak, nos ta kasá i ya, mester tin pan riba mesa, dus subi awa, anto bai piska normal pa mi, pasobra nos tin, no, no, no berdad? Ah, por, por, Kuantu bia tin bia bo ta kere un ko ora bo yega ka, tantu hòmber komo muhé, ah? Bo ta yega entusiasmá, ba kere kere kere, gloria a Dios, aleluya, ki ki ki, wara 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 wara. Leuk. Ah, pero sa ke koi shushinan ki ki ta fo ku e fo hasi kiko hasi torno si bolbe, ba pone bo pia riba tera mesora, sigui tras bo ku nan. Alright? No biba den nubia. Alright? Dus mi ta imaginá mi Pedro su kasá lo bisa mi, ku tur rèspèt, pero palabra ku kunai bo no keda biba di dje. Pedro ta bisa si, pero a multipliká e pannan, dus mi ta tapa einan, nan mira. Anto e ta bisa si, pero wak, nos unda e pan, bo tin e pan ku e piská nan awor aki? Ha, bo tin e pannan ku e piská awor? Unda nan ta awor aki? Te koe mi ta bisa bo, dus bati bai laman, subi i piska, pasobra ku hende tempu kompleto, ministerio tempu kompleto ku Kristu, nos di masha ko. Pedro ta bisa, ok, laga mi bai laman no. E milagernan ku tin keber ku Dios proveendo. Hesus sa tur kos. Hesus ta mas, mi ta imaginá mi Hesus ku un smile. Hesus, Hesus tin pasenshi ku nos. Ha? Hesus sa ku bo fe un ta bula di awe bai mesora kaminda mester ta. Dus Hesus ta cool. Hesus pará na awa, masha hende mester bin pa sigui Hesus. Hesus riba un rustig di ku Pedro snigi, ah, intenshonalmente, tin, Hesus a yega, Hesus a mira nan labando nan nètnan. Wak ki versíkulo ta bisa. Nan tabata ta labando nan nètnan. Nan a kabi piska. Mas aki ratu, bo ta bai mira ku nan kue nada. Nan kibrá. Pasobra nan a bai piska, Lukas kuater, bo ta insidente den Lukas kapítulo sinku, versíkulo kuater dje djesun. Nan a bai piska, pero nan ta sintá einan, nan ta skucha, nan a piska henter anochi, nan kue nada. Ora ku nan kue nada ei, Hesus ta papia loke tin ku papia, i despues Hesus ta drenta akshon. Kòrda bon, Pedro tabata tei ora ku Hesus a bendishoná e pannan i nan a multipliká. Dus Pedro a komprondé ora ei di e milager ei ku loke bo tin, Hesus tin poder pa multiplik'é. El a ku e pannan ku nan tabata tin, Hesus a multipliká. Dus pa nos sa awe, loke bo tin, tin bia, ki bo tin? Dies sueldo bo tin? Sinku sueldo bo tin? Ki, e koko bo tin? Ora ku bo ta Kristu, ku Kristu, e ta multiplik'é. Pedro ta ta einan, Pedro a mir'é. Pedro a mira tambe ku segun e nesesidatnan tabata tei, e pannan tabata multipliká. Dus eigenlik e promé milager mester a konvensé ku Hesus por multipliká i proveé pa bo miéntras tin nesesidat. Miéntras ku ta tin hende, e pan a keda multipliká, multipliká, multipliká te a sobra diesdos makutu ku pan ku piská den dje. Hesus ta superá nan espektativa kompletu i ta hasi un ekselente milager. Pedro a mira ku ora ku e pan ta den man di Hesus, e ta multipliká. Pero apesar di esei el a bai bèk. Awor, Labando su nètnan, ta imaginá mi e palabra dje kasá ta den su kabes ainda. Anto awor ta kon e ta hasi bai kas? Kon e ta hasi bai kas pasobra e no kohe nada awe? Ha? E kasá, mi ta imaginá mi lo e kasá lo ta bis'é, Ba mira, asta bo abilidat di piskadó bo a pèrdè kuné. Pasobra awor bo no por kohe piská. Ok? Labando na nètnan, sha, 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 Mientras nan ta tende Hesus ta papia. Ora ku Hesus a kaba di papia, Hesus a kaba di splika su parábola, Hesus e ora ei a baha for dje boto. Anto wak ki Hesus ta bisa Pedro awor. El a bisa Pedro ku e piskadónan drenta den e boto. Hiba e boto na un lugar mas bai mas hundu. Nan ta bai. Anto einan bo ta tira e nèt, e ta bisa Pedro. E ora ei Pedro, e ora ei Pedro ta revelá un kos. Pedro di kuné, Hinter anochi, Señor, wak, mi ta piskadó, ku tur rèspèt, no ta bèrdat? Hinter anochi nos a piska i no a kohe nada. Mi ke pa bo sa ku mi ta un professional fisher. Ok? Wak, si mi no kohe anochi ku ta e momento ku nan ta mira e nèt boi awa ku ta mas fásil, awor den dia ki bo ta manda mi piska? Ta crazy ses bo, ha? Ta crazy. Wak, Hesus, pa, pa, pa mustra ke ta Dios, e ta gusta hasi kosnan crazy. E ta manera ora ku ta bisa, ora ku, ku Dios a bisa Moses ku e kolebra na su rabu. E ta ping! Den nan, ha? Den nan mente ta bai ku e kolebra na su rabu. Ta p'e mustra su poder. Pasobra e sa ku, ah, kue, pasobra si bo kue na kabes fásil, ah, niun abilidat di Dios si. Ah, lies si, trap, ta logra kue su kabes, but, bo no mester un Dios si, pero kue na su rabo no ta manifestashon sobrenatural. Mesun ku piska den dia anto ku nèt, bai mas profundo, tira e nèt. Anto awor Pedro ta bai bisa e palabra klave. Skucha bon. Pedro ta bisa, Señor, nos a piska hinter anochi, anto e ta establesé, lag'é wòrdu bevestig, lag'é wòrdu skibí. Nos no a kohe nada komo eksperto. Pero, akuidá e kos ta kambia. Den bo nòmber, riba bo mandato, den bo nòmber, Señor. Den bo nòmber mi ta tir'é. I nan ta tir'é. I ora ku Pedro tir'é, e koi ta hak den un piedra ei bou? No. Ora ku e tir'é, Pedro ta tir'é, anto hal'é. Pero ora e hal'é, e disipelnan dicen, El a pega un, el a pega den un piedra ei bou, no. Alé atrobe, ta buska manera, ai, bueno, Hesus ta bisa nan, e ko a pega aki. Pero ora ku nan, ora ku, ora ku nan wak, mira ke nan ta mira piská ta kuminsá bula. Otro bisa, no, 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 un ta pega aita, nan ta yen yen piská aita. Nan ta hal'é bien riba kuné pa nan wak siguro, nan hal'é, mira kiko ta yen, yen di piská ku a kuminsá sker kibra. Nan ta grita esnan na kosta, bisa nan, bin yuda nos. Kue pa kue tur e piskanan ta kue tur e piskanan ei bin kantu kuné. Anto ora ku nan bin kantu kuné, Pedro ta bisa, Señor, apartá for di mi, pasobra mi ta un pekador. E di ku Pedro, Mira aki awor en adelante mi ta bai hasi bo piskadónan di hende. Anto Beibel ta bisa, I na e momentunan ei, Pedro un kue kuater sinku piská. Pedro di, Mi ta rèdi! Señor, mi ta kla pa sigui bo. El a bai laga nètnan, bo san partié, bo san duna chebu. Manera ayer nan a bisa tin banana por nada, bai tin banana por nada, parti e piskánan aki. Pues mi no tin mester dje mas. I nan a laga nan nètnan. Nan a bandoná nan nètnan, bandoná nan profeshon di piskadó i a bira forever un minister di evangelio. Nan a bira disipel 100% ku Hesus. Nan a laga tur kos pa sigui esun ku tin tur poder, pasobra nan a mira Hesus konfirmá e tin poder. El a mustra ku mi por proveé 5000 hende a kome. Awor ke ta mustra nan atrobe mi ta konfirmá mi por proveé piská nònstòp. Mi tin tur poder. Bo no ta ekibuká, mi ta Dios riba tur kos, ku su nòmber wòrdu alabá pa semper. E milager di e peska, nan ta yam'é peska milagroso, ta pa hende komprondé esaki, Unu, Nan tabata labando nan nètnan. Awe tin hopi hende labando nan nètnan desesperá, pensando ku e kos a kaba, no tin speransa mas. Nan ta laba nan nètnan segun nan ta te aki el a yega. Algun tin nan di nan ta asta bisa, Mi ta kla ku Señor. Nan no a haña nada, nan kue nada. Nan ta desesperá. Nan a buska, nan a buska, pero nan no a haña apsolutamente nada. Nan ta labando nan nèt. Nan a deklará e guera pèrdí. Nan a deklará e guera kla. Ku Hesus e guera no ta kla. Hesus di ku nan, Bai un bia mas i tir'é, bo ta wak kuantor tin ora bo hasié den mi nòmber. Awe mi ta bisa bo tin hopi hende den mundu, i skucha mi bon awe. Si bo no tèst, bo no ta sa. Mesun kos ku un remedi, si bo no purba e remedi, bo no ta sa si e ta sana. Si bo no tèst Hesukristu, bo no ta sa. Tin hopi hende Dios ta wardando nan test, Señor, pa nan sa ki bendicion tin den nos Señor Jesucristo. Test Señor, y ora bo test Señor, bo ta, ora cu e discipelnan a cuminsa test Cristo, nan a ripara ta cuantor tin. Hopi hende ta pasa trabou awe, net nan bashi, net nan limpi, labando nan netnan, Desesperá, sin niun depchi riba kuenta di banko, sin un depchi niun kaminda, bai ku sin sinti nada, buska den kas no tin niun sèn, tin ku pidi fia aki, pidi fia aya, simplemente pasobra nan ta e foketu bai, tratando, usando nan ekspertisio, nan, nan, nan kapasidat, usando nan, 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 nan estudio, usando tur kos, Buscando un manera, saliendo bashi bes tras bes, nan ta cue esaki, cue esaya, no tin baimentu dilanti pa nan. I Cristo ta para i ta warda e hende cu a laba su net i bisa, Test cu mi. Test cu mi, bo ta sa. Awe e invitacion ta direct na cualke hende cu tin dificultad i limitacion i problema. Kualke hende ku ta labando su nèt ku ke give up, ku a pensa ku e kòki ta over, mi ke bisa bo tèst ku nos Señor Jesucristo. E ke bisa bo tira e nèt mas profundo, pero e bia aki den mi nòmber. Tèst ku Cristo. P'esei nos a bisa e tema di e siman aki ta Take un chèns ku Jesus. Pedro a teke Pedro di, Mi ta tek, mi ta teke, mi ta, mi ta teke ku Kristu. El a tir'é, hayen, yayen. El a bandon'é kompleto pa sigui Kristu. Awe mi invitashon na bo ta tek e chèns ku Kristu. I esnan di nos ku a bin ta siguiendo Hesus kaba, sigui teke ku Kristu. Si di e 5000 en konvensé, sigui teke ku Kristu. Otro milager. Mi ta love e milager aki. Esun ultimo ku mi ta kaba kuné. Ku Dios ta mustra su kapasidat di proveé pa hende. Pedro ku Hesus ta kana. Pedro a topa Hesus. Pedro topa Hesus banda di e tèmpel, e di ku Hesus kòm a bai bòns ku Hesus asin'aki, sa rustig wak. E di ku Hesus asin'aki, unda bo ta bai? Hesus di ku mi ta bai tèmpel. E di oke, mi tambe ta bai. Ora nan a yega tèmpel, ora ku nan a yega tèmpel tin un par di hende pará na e tèmpel ta registrá. Bo sa manera bo tin ku registrá pa hende kinan? Pero no mane nos, nos ta pa lasonan di gobierno bo tin ku registra. Pero tin hende registra na no porta. Nan di ku Pedro ku Cristo si bon por drenta. Dikon? Pasobra bo sa un bon maestro no ta paga no ta paga belasting. Bo sa ni ofrenda ku konai dus. Awor mester a pidi, mester a tira dos drakma pa persona. Ok? E ora ei Pedro di, Wah, e cheka fit pa mi Jesucristo. En puntra Jesucristo mes si ku Jesus tin sèn. El a bisa ku hon su maestro por. No bra? Ne medidanan aki ya Pedro a mira Jesus su poder manifestá kaba. El a mira kuantu kos nos Señor Jesucristo por hasi. El a mira ku Cristo tin apsolutamente tur poder. Pasobra e tabata sa, el a mira n'e boto, el a mira n'e boto ora ku Hesus hasi e milager i a demostrá ku wak nan por konfia den dje. Wak. Un di e elementonan di e milager di, komo a lubidá di menshoná, di un di e milagernan di e milager di e piská, e piskamentu, ta esaki. Hesus hasi e milager ei pa hende komprondé esaki. Ekspertonan di mundu no tin e kontesta hopi bia. Pedro tabata eksperto den piskamentu, el a pasa henter anochi sin solushoná e problema. Lo bo tambe lo bai sega eksperto tras di eksperto, buskando ke tu bai manera di resolvé, pasa henter anochi sin sali afó. Tin hende ta bai sikiatra, sikolog, tur tipiko, finansa, un kantidat sin por logra sali afó. Hende bai dòkter, spesialista, urologo, tur logo ku tin. A Inter anochi. Ora bo na piska inter anochi sin haña nada. Kristu ta hasi asina aki so. Nan ta sana. Pa Kristu mustra bo e diferensha grandi ku tin entre un humano kualkiera ku e. Esei e piskamentu ta testifiká. E ke bisa nos no stèns riba eks mi ta bisa no buska eksperto. Por buska eksperto, ta oké buska eksperto. Pero sòru pa bo tin Kristu tambe. I sòru pa bo adorá i kere den Kristu. Ekspertonan bon, leuk. No ta bèrdat? Hopi di nos a, nos tur tin nos ekspertisionan, bèrdat. Pero laga mi bisa bo fo'i punto di bista di un eksperto awor. Laga mi bisa bo, hopi bia Kristu tin muchu mas poder pa hasi diferensia ku hopi di e tèkniknan di nos di terapia ku tur e kosnan. Tin bia mi a mira orashon asi, un ora ku terapia ta bisa ku no, mester e trajectbehandeling di negen maanden pa e hende aki, ami a sinta mira e poder di orashon asi, zep! Yuda e hende ei sali afó. Awor esei ta bisa ku bo no tin ku bai e trayèkt banda. Esei tur bia Señor ta obra asina. Pero dis pa bo sa si ku e Señor ku bo ta sirbi ei kuantu poder e tin. Alright? Esaki tambe mi por keda sin bisa. Ora ku Kristu hasi e milager di e piska, piskamentu, si bo wak bon Hesus ta hasié despues ku e kabi papia. Kiko e ta bisa bo? Ora ku el a, wak, Hesus a papia trankil, kabi papia, ora ku el a kabi prediká, e ora ei e di, Bai subi laman i tira bo nèt. Ki esei ta bisa bo? Prioridat t'e palabra. Prioridat ta skucha Kristu. Pedronan a skucha Kristu. Ora ku nan a pone, ora ku nan a skucha Kristu, e prioridat di e palabra ei a sigui despues milager. Mesun kos tambe abo, bo por pensa ku no a bai traha duru na trabou, deskuidá di iglesia, deskuidá estudio di e palabra, deskuidá Kristu. No, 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 no. Studia e palabra promé gewoon. Keda cool ku bo Cristo. Sigui bin bo iglesia mientras por. Si bo no por bini volg nos virtual. Pone Cristo gewoon na prome luga. Laga Cristo kabi papia. Laga Cristo kabi predica gewoon. Keda cool einan mientras ke ta predica. Scucha tur palabra ku e ta bisa. Pedro a tende tur su enseñansanan. Despues ku Hesus a kabi papia, Pedro di, Hesus di kuné, Ya awor ku mi tin e papiamentu aki rònt awor. Subi bai laman, anto tira bo nèt den e profundidat ei. I el a tir'é, Dios e ora ei a proveé p'e. Ora abo tambe bisa, Mi iglesia promé, mi Señor promé, Su palabra promé, pasobra e tin tur poder. M'a mir'é den pasado, m'a mir'é den presente i e por hasié den futuro. Mi ta konfia den Kristu promé. Ora bo pone Kristu su palabra promé, Señor ta spantá bo. Señor ta obra di manera ku bo no por imaginá bo mes i e ta hasié grandi. Awor laga mi kaba ku esaki. Biniendo bèk. Hesus ta pegá un style. Pasobra e sali ku su pòtmòni. Ha? Hesus a sali ku su pòtmòni. Hesus di ku Pedro, nan di ku Pedro, dos drakma tin ku paga, ok. Kuater drakma, mi wak, mi tin un drakma, pero kuater drakma no ta veel. Hesus di kuné, Cool, I got this. Ok? Hesus di kuné, Bai, tira, anto skucha bon awor, tira bo liña kue, tira e liña pa piska, bo ta kue un piska, dos, bo ta kue e di tres piska. E di tres piska ei, Ta di tres piská? Ok. Mi wak, mi wak si hende ta volg mi. No, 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 ta di tres. Un ta nifiká go. E promé piská ku bo kue, esei habri su boka. Kue e ofrenda i duna pa ami i tambe pa bo. Ku e milager ei Hesus ta demostrá su kapasidat di proveé pa nos nesesidatnan atrobe. Na Kapernaum, Hesus ta hasi e milager aki. Beibel ta bisa nos, Mateo diesshete versíkulo bintikuater te bintishete, Ora bo bai kas, Ora ku nan a yega Kapernaum, a i Hesus ta realisá e milager aki, i ora ku e Pedro kue e piská, e ta bin, e ta kue e e loke nan ta yama e shekel òf e statero, e ta bin ku ta ku ta bal, a e ta ku e ta bini ku ta bal nèt e kuater drakmanan, e ta bin ku nan i e ta duna nan pa Hesus. Ki Hesus ke bisa nos ku esaki? Si bo ta pegá ku hipotek, si bo ta pegá ku koi paga di outo, si bo tin apartament ku bo ta pegá kuné, bon lòs af bo studi lening òf loan ainda, bo tin kos di paga. Tur hende ku tin kos di paga, tur hende ku ta pegá, no importá kiko bo tin di paga, bo tin kos di regla, mi ke pa bo sa ku Kristu sa. Hallo? Ku Kristu sa. Anto Kristu sa presis kuantu sèn bo tin mester. El a bisa Pedro, Bai e promé piská ku bo kue, bo ta habri su boka i bo ta kue e monedanan ei, pasobra mi tin un kos mustra mundu, mi tin un kos pa e, mi, mi, Hesus ta wak den futuro i el a mira abo i ami su debe, el a mira abo i ami su tèksnan ke tin ku paga, el a mira abo i ami, el a mira nos nesesidatnan. E di pa duna hende konfiansa ku den mi nan tin tur kos. Mi ta hasi e milager aki i wak pa mi. Mira aki, a sòru konta Mateo pa Mateo skibié den e Beibel. Anto pa esei wòrdu redaktá i inmortalisá pa semper. Pa mi rumannan por sa ku no importá ki nesesidat bo tin, Hesus tin bo di kòver. Esun ku tin mester di duna ofrenda na tèmpel. Nan mester a paga belasting di tèmpel pa drenta. Hesus a tira e belasting di tèmpel ei pa nan dos por drenta. Pa bo por sa asta si bo tin nesesidat di ofrenda, Hesus por proveé esei. Pedro tabata tin mester di dje. Sera ta tin mester dje sèn i Hesus a hasié p'e pa hende sa awe ke tin poder. I e sa ki bo ta sinta kuné. I mi ke kaba ku e versíkulonan aki. Mi bo keda sin kuena. Si mi keda sin kuena, hm? Mi ta kontestá e pregunta. Dikon tin hende i te asta rumannan den problema awe? Hende ta bisa bo si sa, dikon tin hende den problema ke tu bai awe to? Si Hesus tin asina tantu poder, dikon tin hende ke tu bai den problema awe? Promé ke esei, pa mi a sibu mas kurioso pa tende kontesta riba e pregunta ei, Mi ke pa tur ruman kòrda e dos versíkulonan aki, Isaías 33 versíkulo diesseis i Salmo 37 versíkulo 25. Asina ke ta bisa. Beibel, ora ku Oude Testament ta papia di e yunan di Señor, ta bisa, E lo, e yunan di die ei lo biba riba e alturanan. Su refugio lo ta e barankanan impenetrabel. Awor wak ke ta bisa, Semper e lo tin pan. E yu i Dios ken ku kiko? E yu i Dios semper lo e tin, lo e ta pará riba roka firme. Ora tur kos ta kai rondó, desesperashon tur kaminda. E Yu di Dios lo ta pará riba baranka impenetrabel. No wak awor ki e ta bisa, ki su promesa ta na su yunan, pa bo sa ki privilegio i ki glorioso ta Yu di Señor. E ta bisa semper lo e tin pan. E Yu di Dios semper lo tin pan. I lo no falt'é awa. Hesus ke komprobá di Oude Testament, Nieuwe Testament den nos tempu, nunka lo falta nan pan i awa. I e gran pregunta ta bini, e koi ta bèrdat? E kos ei ta bèrdat ku nunka lo falta nan pan i awa? Lo bo bisa puntra un hende, puntra, puntra, puntra. Ami lo bisa puntra David, puntra David, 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 abo rei, ki bo a mira? Anto David ta kontestá bo asin'akí. Salmo 37 versíkulo 25 David ta bisa, Mi tabata yòn, mi tabata da hóben, dieseis, diesshete aña, mi tabata da yòn, awor mi ta bieu, mi rudianan ta, ta, mi rudia, mi ta sinti mi rudia, mi lomba, mi por kana, mi ta, mi, mi, m'a bira grandi, m'a bira bieu. Pero skucha mi bon awor kiko David ta bisa. David ta kompletá e versíkulo bisando esaki, Ma nunka, skucha mi bon, bis'é ku mi, nunka, nunka mi a mira un hustu desampará, ni un desendiente di nos Señor Jesucristo pidiendo pan. Gloria na Dios, aleluya pa semper. Nunka, David di, mi no a mir'é, mi no a mir'é. Dios lo no desampará bo komo hustu. Dios lo no desampará bo komo miembro di iglesia. Bo no tin niun kamin di bai. Konfia nos Señor Jesucristo. E tin bo lomba. Lo e proveé pa bo nesesidatnan. Lo e lo e sòru pa bo tin awa i pa bo tin pan. I tin hende ta bisa, Sí, warda, warda, warda. Pero dikon un par di hende tin nesesidat tòg? Pastor, kontestá mi kos. Tin, ah, tin hende bisa, Wak, wak, mi por menshoná bo nòmber. Mi n'ke tende nòmber. Mi dice, mi sa bo keda ku bo nòmber. Ah? Dikon tin hende ku nesesidat tòg? Skucha mi awor, skucha e versíkulo aki bon. Dikon tin hende den nesesidat tòg? Isaías 65, versíkulo 2. Ki e ta? Isaías 65, versíkulo 2. Ripitié pa mi pa e por drenta den mente di bo. Isaías 65, versíkulo 2. Dikon tin hende ainda den nesesidat i problema i difikultat, tròbel, challenge i, i otro uitdagingnan? Dikon? Isaías 65 versíkulo 2, ke ta bisa? Kiko Dios ta bisa na nan? Kontinuamente, hinter dia mi a habri mi mannan pa un pueblo rebelde, ku ta kana den nan mes kaminda ku no ta bon, i ta sigui nan mes pensamentu. Hende awe hopi bia ta den tròbel. Hende awe ta den hopi difikultat tin bia, pasobra Dios ta ku man abrí bisando nan bin iglesia. Dios ta ku man abrí bisando nan sigui mi. Hesus ta ku man abrí bisando nan mi tin tur poder. Hesus ta bisa nan mi ke hasié pa bo. Mi hasié den pasado, mi por hasié den presente i hasié den futuro. Kontinuamente, konstantemente versíkulo ta bisa, mi man ta abrí stret bai, mi man ta abrí stret bai, bisando hende bin, bini. Tende, sigui mi! Pero no, nan no ke sigui. Nan ta prehuisiá, nan ta mará, nan no ke sigui. Anto tròbel e ora ei ta sigui, problema e ora ei ta sigui, difikultat e ora ei ta sigui, desafio e ora ei ta sigui, i piká e ora ei ta dominá. Diabel ta sigui bati bo. Pero ora bo mira e mannan abrí di Kristu, I bo kore drenta bin aden un ninguenti covid rumannan bo no haya nada bo ta haya sanashon rekuperashon milager eksperiencia di poder pasobra Cristo tin absolutamente tur poder dikon tin hende den difikultat pasobra nan no ke tende na evangelio awe mi invitashon ta na tur esnan ku ta sigui nos skucha na e bos di Hesus skohe p'e. Skucha na e bos di Hesus kispe, i abo i bo kas lo ta lo ta sigur. Ki glorioso ta nos Señor Jesucristo. Mi ta kaba ku Isaías 45 versíkulo 22, e invitashon ku Hesus ta hasi awe na mundu. Awor Hesus ta bai papia na mundu kompleto. Isaías 45, 22, wak e ta bisa? Bira boso kara na mi i laga mi salba boso. Hesus no por a bis'é mas kla, Bira bo, stòi wak hende. Stòi buska yudansa aki. Stòi kore aki bandanan. Stòi pone bo konfiansa den hende. Hesus ta bisa, Bira boso kara na mi i laga mi salba boso. Maske boso ta biba riba e ekstremo, no importa ki parti di mundu bo ta, ki parti di e ekstremo di e mundu bo ta, pasobra ami ta Dios i no tin niun otro manera mi. Manera Moses a halsa e kolebra den desierto, Hesus mester wòrdu halsá awe pa tur ku mira na dje wòrdu saná, wòrdu salbá i risibí poder. Hesus su invitashon awe ta na abo. Sigui mi. Sin mi nada boso por hasi. Den Hesus bo ta sigur ku Dios den su grasia, den su amor i den su poder por bendishoná kada un di nos awe meinta. Awe meinta mi ke pa tur esnan ku ta sigui nos online virtual, mi ke bisa bo esnaki sigui nos Señor Jesucristo i lo bo ta safe. E por i e tin tur poder. El a hasi e promé grupo di milagro ku ta provishon pa nesesidat di hende, pasobra Dios so por a proveé pa nesesidat di hende den e tempu ei. Anto einan Hesus hasi e promé grupo di milagro ku ta fet e profil ku e ta Dios riba tur kos. Awe meinta mi ta presentá e Hesukristu ei na nos rumannan ku a bin ta kere kaba, pero ku na un momentu dado a sukumbí bai piska bèk atrobe. Pa bo sigui kere den nos Señor Jesucristo. Awe meinta mi ta papia tambe na esnan di nos ku ta na kas ku no a sigui Cristo ainda. Mi ke bisa bo skibi bo nomber, manda un app na nos app ku lo bai ta riba pantaya pa bo skibi bo nomber pa bo tambe por kuminsá Bijbel study, pa bo por sa mas di e Palabra di Dios, pa bo por konosé mas tambe di nos Señor Jesucristo. Skibi bo nomber, manda nos un app ku bo nomber, ku bo app, nos ta contact bo pa bo por tambe por cuminsa studia e Palabra di Dios i haña fortalesa i conoce i haña sa mas tocante di dje. Durante e siman aki nos ta bai haciendo oracion special. Nos a corre tras di flow pa nos por a haña nos liña di telefon abri. Pero pa un motibu of otro nos no a logra te ainda. Sin luna caba trae dje simitiera. Te ayera nan a bin pega tuco pero ainda en ta habri. Pero mane e liña ta habri bo por yama nos mesora. Nos tin guereronan di oracion cu ta para cla pa haci oracion cu tur hende cu tin necesidad. Awor, awor, awor aki cu nos no tin e liña, nos no tin e number ainda. Si bo ke oracion special, manda bo nomber via nos Facebook. Ha? Of pone tambe anonimo chebo. Si bon ke. O chepito. Ok? Nos guerreronan ta bai pasobra Dios sa kaba. Dios no tin nomber. Dios sa kaba. Dios sa tabata ken. Ha? I Señor, i nos lo presenta bo den orashon. Ku Dios den su grasia i den su amor por konfirmá nos rumannan den fe den e siman di refreskamentu aki, pa nos sa ku ta Kristu mester. Mi ta bon, anto keda den dje. I esnan di nos amigunan konosínan ku ainda no konos'El, ku bo por kuminsá skibi bo nòmber pa e studionan di Beibel, i ku bo tambe por bisa, Mi ta si'E mi Salbador, mi ke siguié henter e kaminda. Ku Dios den su grasia por ta ku bo. Lo kambia wak e man di tur hende ku ta bisa, Señor, yuda mi, Señor, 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 sea ku mi pa semper. Sea mi Señor i mi Dios. Ku Dios por bendishoná bo. Ku su grasia por ta ku bo di manera speshal. Bo a bini akinan yen di herida, anhelando den bo bida un dia nobo ku Hesus. Hopi kansa, desanima, yen di dolornan, pone bo karganan i pena den e mannan di Hesus. Si bo a sinti ku bo lucha ta por nada, bon por mira e salida, purba awe ku Hesus. Purba ku Hesus, E lo lumina bo bida. Purba ku Hesus, tur herida lo e sana. Ningun hende den henter e universo por stima bo asina aki hamas manera Hesus. Bo a bini akinan yen di herida, anhelando den bo bida un dia nobo ku Hesus. Hopi kansa, desanima yen di dolornan, pone bo karganan i pena den e mannan di Hesus. Si bo a sinti ku bo lucha ta por nada, bon por mira e salida, purba awe ku Hesus. Purba ku Hesus, E lo ilumina bo bida. Purba ku Hesus, tur herida lo e sana. Ningun hende den henter e universo por stima bo asina aki hamas manera Hesus. Purba ku Hesus. E lo lumina bo bida. Purba ku Hesus, tur herida lo e sana. Ningun hende den henter e universo por stima bo asina aki hamas manera Hesus. Por stima bo asina aki hamas manera Hesus. Manera Hesus. Indudablemente no tin manera Hesus. Ki bon e ta! Nos ke siguié henter e kaminda. Awe meinta nos ta bai tin e orashon final. Despues di e orashon final nos ta keda un ratu atras pa e voto boutismal pa e kandidatonan ku ta wòrdu boutisá. Nos ta pidi nan bin dilanti. Nos ta hasiel despues di e Sí. Nos ta hasié despues di e orashon debí ku nos tin ku klousurá e transmishon via. Internet, via Facebook. Anto yori nos ta kontinuá ku e parti di boutismo. Despues di e parti di e votonan nos lo bai na e laman di koredor. Einanan nos lo tin e seremonia boutismal. Bo sa no mira mi ta pensa un tiki pasobra mi ta bisa ta wak patras pasobra un hende bisa mi ku tin un asuntu ku e kaminda. Laga mi bis'é mesora e ora ei. No, mi ta duna e detayenan e ora ei despues ku nos kaba e orashon. Okay. Nos ke pidi rumannan tur pa kòrda nos ruman Carolange den orashon, kasá di Jersey. Nan ta den un momento di tristesa den momentonan aki debí na e fayesimentu di e mama. Nos ta nos ke presentá nan dilanti Señor pa Dios duna nan konsuelo, fortalesa i ku nan por mira riba e dia grandi ku nos Señor lo bini i lo e reuní nos ku tur nos familiarnan pa nunka mas separá. Laga nos ba nos kabes i nos ta resa. Nos Eterno Señor. Awe mi hinta tabata dushi ta den bo kas. Tabata bon pa mira den bo palabra atrobe. Tabata great risibí fortalesa, Señor, di bo palabra ku ta duna bida. Danki pa konfirmá na nos ku abo ta nos Salbador i ku ta den bo nos tin tur loke nos tin mester. O Eterno Señor, si tin rumannan meimei di nos ku por ta deskurashá, animá, ungí, fortalesé nan atraves di bo Spiritu Santu. Eterno Señor, si tin meimei di nos i hendenan ku ta sigui nos via Facebook, internet, ku a deskurashá, Señor, ku no ta siguiendo e pasonan mas ku nan a konosé un bia. Despues di e promé milager nan a bai i e bai piska atrobe. O Eterno Señor, ku abo den bo grasia, Eterno Dios, por hasié pa nan. Konfirmá nan, Señor, i trese nan bèk na Bo, di manera ku nan por pasa e tempu final aki ku Bo i mira e gran milagernan ku ainda ta nan dilanti pa mira. Bendishoná tur ruman di iglesia, esnan na kas, esnan ku ta akiná nan, i nos amigu bishitantenan na diferente lugá ku ta sigui nos. Ku bo Spiritu Santu ku por ta presente na Kòrsou i tur otro kaminda por ta ku nan i por toka nan i por supli nan nesesidatnan di akuerdo na bo rikesa den gloria kaminda nan ta. O Eterno Señor, bo a bisa nos, Bira boso kara mira na mi, no importá di ki parti di mundu bosnan ta, Señor, komo yunan di bo nos ta bira nos kara na bo pa miserikordia. Pa aseptashon, pa pordon, pa fortalesa, pa renovashon di forsa, pa refreskamentu spiritual. Eterno Dios bendishoná nos di manera speshal den e siman aki. I permití ku kada dia segun nos ta skucha bo palabra, nos por haña forsanan multipliká. Keda ku nos, bendishoná nos di manera speshal. Famianan di nos ku ta den tristesa konsolá nan manera abo so por. Ku atraves di Skritura, Señor, nan por haña konsuelo i sa ku pronto lo bin e dia ku lo no tin morto mas, lo no tin tristesa mas, lo no tin separashon mas. Esei ta e rason pa kual Bo a realisá milagernan pa nos por kere den Bo mensahe ku lo Bo introdusí nos na un tera nobo i un shelu nobo kaminda hustisia i pas lo reina pa semper. Eterno Dios, hiba nos awor kas ku bon, trese nos bèk mañan kuartu pasá i shete anochi na e lugá aki pa adorá Bo, pa wòrdu fortalesé pa Bo Palabra, pa wòrdu refreská spiritualmente den e tempu Hanshá aki den e tempu di kalor, den e tempu di ansiedat aki. Bendishoná nos. Nos ta pidi esaki den e nòmber úniko i den e nòmber glorioso di nos Señor Jesucristo. Amèn.